Mga kasumbong, maupay nga adlaw ha aton ngatanan. Ini naman hi iyo Kuya Bong Moscosa para hiton aton nga regular nga programa, an Community in Action. Aton naman yana ginbisita iton bungto han Arteche, Eastern Samar, para naton mabaroan iton sitwasyon ha paz y orden ug sitwasyon gihapon ha politika hinin mainuswagon nga bungto han Arteche. Makakampang naton yana iton acting Chief of Police hiton Arteche Municipal Police Station, hi Police Captain Aldrin T. Lugnasin. Kon diin mapapakianhan naton, ano, mga kasumbong, hiton ngatanan nga mga panhitabo dinhi hiton bungto han Arteche. Antes kita magpadayon ha aton programa Community in Action, inin, ayaw niyo kalimti iton pag-subscribe ngan pag-follow iton aton official Facebook ngan YouTube account, Kasumbong han Estehanon, ug sugad man iton aton official website, iton aton online radio. I-search la ha Google an https://969fmcanavid.com. I-double click la an play button para hiton mga bag-o nga musika, balita, ug sugad man mga public service announcement tikang hiton bungto kan Avid ug sugad man hiton probinsya han Sinirangan Samar. Sir, maupay nga adlaw ha imo. Ini na, kumusta iton paz y orden hiton bungto han Arteche? Maupay nga adlaw, mga igkasi kasumbong, ha imo Sir Bong Moscosa, maupay nga adlaw ha imo. Ngan, hay, base hiton aton pag-ino-ino, pagkita-kita hiton aton paz y orden hiton bungto hiton Arteche, makikita naton ini nga ini usa nga mahimya nga lugar, ngan waray naton makikita nga kun ano-ano man nga mga insidente ug mga krimen. Makikita naton nga peaceful talaga ini nga lugar. Kun bisan hin-o kumanhi ha aton bungto, masisiring ko nga matatapuran niyo it aton kahimyangan dinhi, ngan magiging feel safe kamo kun kumanhi kamo hini nga aton bungto hiton Arteche. Sir, di ba may-ada dinhi mga gindadayo nga tourist destination? Oh, damo kita aton makakadtuan naton nga mga tourist destinations. So, kadi hiton mga beaches naton, nga mga may isla naton nga pwede naton kadtuon nga para makita nira iton kaanyag hit aton bungto hiton Arteche. So, mga kasumbong, ini na ginsumat ni Police Captain Lugnasin iton kahimtang han paz y orden hiton bungto han Arteche. Ngan yana nga panahon, labi na kun kay summer na, pwede gihapon bisitahon naton ngan safety, ha, safety iton mga turista ug lokal man, bisan ano nga mabisita iton bungto han Arteche. Okay, sir, inin, ngadto kita naman hiton sitwasyon hiton politika dinhi hiton bungto han Arteche. Inin, kumusta na, sir, an political situation naton dinhi? It aton bahin han aton politika dinhi hiton bungto hiton Arteche, makikita naton nga diri gud ura-ura ka makulba o kay matungod man nga ini nga aton mga nagpapaisan-isan nga mga kandidato it aton politika, hin baga hin usa nga pamilya, baga mag-urupod la hira, sanglit makikita naton nga diri, waray naton sinisiring nga mga makuri o talagang mahimyang it ira pangampanya o paghatag hin mga kaupayan para nga hit aton bungto hiton, ano, para maging mahimyang la. Diri naton makikita nga may-ada makaurulang o bisan ano pa man nga mga insurgency problem para hin aton pagtidirahon naton nga paisan-isan hiton halalan 2025. Sir, mga pira iton kandidato ka mayor, ka vice mayor, o sugad man iton mga konsehal? Subay hit amon pag-istorya hit amon Comelec officer, kan Ma'am Camille Spati, nga ini duduha la ini nga kumpleto nga grupo, nga grupo hiton aton, ano ni, aton party, hit aton, an grupo han Ibarduling, han kan Mika liwat, kan Inday Mika, ngan sugad man an kan Ma'am Susan Ibarduling. So, kompleto ini. Kompleto na, kompleto na ito nira. Ngan waray naton mga independente hini nga aton nagkakandidato yana nga eleksyon. Waray ba naton, sir, mga balikan ka nga naton istorya kanina, waray ba naton mga naobserbaran nga mga diri taga dinhi nga nag-upod-upod iton mga politiko, o siring pa naton mga security iton mga politiko? Subay hit akon, may-ada kuno iton mga intermediary nga akon pinapaupod ngadto hiton kon may-ada nira pangumpanya, ay kita naton nga mamingaw, mahimyang iton nira pagkuan. Waray gud naton makikita naton nga mga tawo, mga siring naton nga mga goons, o mga armed group nga ira ginagamit para mag-conduct hira hin ira pangumpanya ha kada barangay dinhi hiton bungto hiton Arteche. So, inin, ano iton gibubuhat, sir, iton mga politiko? Kon may-ada meeting ha barangay, naa pa kami ba ha istasyon pagsumat nga may-ada kami meeting ini mga barangay, or nagko-coordinate hin pinaagi iton ira mga representative? May-ada iton makanhi usahay nga mga turoon nira mga representatives, ngan o di kaya kami liwat, dahil may babaro liwat kami, pinaagi na la han mga tawo nga ada kay maaram naman iton, bagat may dapat nira ginahatag nga mga schedules, an per barangay, for example, house to house visit, o mismo magkakaada talaga hira hin mga, an tawag ini, mga campaign rally. Campaign rally, yes, sir. Oo, kon may campaign rally iton sa barangay, naghahatag hira hin schedule nga amon. Tapos kami liwat, naghahatag hin complete security package para han aton mga kandidato. Both sides, waray naton pinipilian kay iton PNP gud man, usa nga patas ini nga aton organisasyon. An waray naton ginadapigan. So, inin ha preparasyon, sir, iton para magin miyembro, sigurado iton piniliay. Ano pa ba it mga preparasyon iton aton kapulisan, bungto hiton Arteche? Regular kami nagka-conduct han amon MGCC meeting, an pinaagi han aton mga grupo, an 801st Company, an aton papaalpa naton, an mga sundaluhan, an aton pinaagi han aton Comelec chairman, ngan ini kami, an Arteche Municipal Police Station, ini kami nagka-conduct hin mga regular nga meeting para kon paano namon magigin lus-ay o magigin mahimyang gud talaga iton tigaraon naton nga pag-abot hini nga eleksyon. Okay, sir. I mean, maupay, no, para maibaroan naton, ano, mga kasugbong, para maibaroan naton iton sitwasyon politika iton bungto hiton Arteche. Sir, base iton history ba hiton bungto han Arteche, may-ada ba kita naibaroan nga nagkakamay-ada hin tinatawag nga mga vote buying hin panahon na iton eleksyon na? So far, waray namon iton na hangadi ha amon, it amon, bubutang ta amon, iton police blotter naton, waray naton iton nakikita nga mga vote buying nga aton. Ngan in fact, may-ada namon iton gintindog nga mga grupo nga magdadakop or mag-iimplementar parte hini nga anti-vote buying, hini nga aton mga kandidato nga pirit nira ibabayaran o susuhulan it aton mga botante para hira makabig an ira buosan nga boto nga ira para malukmay nira. So, waray gud iton, waray naton pa iton nagkuha naton ha aton mga blotter entries. Okay, sir. Ini na, hayan na, tiarabot nga Mayo 12 nga pinili. May-ada ba kita nga mga nakadetain nga mga police personnel ngadto hiton mga magkadirudilain nga barangay sakop hiton Arteche? Ha aton 20 nga mga barangay, gin-divide na namon ini. So, an mga far-flung barangays, gin-assign ini ngadto naton kasundaluhan naton. Tapos inin mga car lines naman, an naka-detain hiton dida, an aton mga kapulisan dinhi ha Arteche Municipal Police Station, sugad man an aton 801st Company nga pinangunahan ni Police Captain Marquilla, sir. Okay. So, inin, balik kita, sir, ngadto hiton seguridad hiton mga botante ngan mga kandidato. Waray ba naton mga inin report nga nakakarawat tikang hiton aton mga residente nga may-ada ini nga mga inin loose firearms? dinhi iton bungto han RPG? So far, dinhi nga iton parte naton loose firearm, waray naton gud nahahatag nga mga reports parte hini. Ngan kun may-ada man, sugad han yana nga Marso, nagkaada kami hin usa nga, nagkaada kami hin search warrant nga nagin positive gud man ini. May-ada nahitabo, pero kuan la ini, baga hin diri gud ini ka, ano ton, diri naton kaangay kahadlukan. Kay basta may i-report na ha amon nga kun may-ada mga loose firearm nga nakikita dida, ikadi la ha amon kay kami aaksyonan namon ini talaga. So, kun may-ada makita, sir, nga mga inin tawo nga diri hiya angay magdinardara hin pusil, pwede man pagsumpayan iton RPG Police Station? Yes, sir. May-ada damo it aton pamaagi naton para makipagsumpayan na it aton PNP station. May-ada namon RPG MPS hotline, an 0946-561-7649, ngan sugad man an aton Facebook account, an Police RPG, amo it aton Facebook account nga para pwede kami ma-message dida kun may-ada man ini nga mga panhinabo nga makikita it aton mga residente dinhi ha aton bungto iton RPG. So, pwede naton, sir, nga ako balikon kun para iton mga namamati makakuha iton RPG hotline, kay kun may-ada mga panhitabo ha barangay or iraw sa aton, makipagsumpayan dayon ngan iton aton istasyon. Yes, sir. Uutrohon ko an aton RPG MPS hotline, cell number 0946-561-7649, sir. Ngan sugad man an aton Facebook account, an Police RPG. Ini, sir, ini na pagkahisumpay gihapon, ano, iton Kaugo program iton aton provincial director. Yes, mahitungod gud man ini nga ginpaigting pa ini nga aton hotline naton kay ginpinaagi it aton programa, it aton snappy ngan mabunaligon nga aton provincial director, hi Police Colonel Ernesto Macasil, iya ginpadinudikon ini nga tagan gud ini importansya nga ngatanan nga mga accomplishment naton kuan, through pagtawag ha amon hini nga amon hotline, nga Kaugo hotline, maaksyonan namon diretso ini nga matagan naton hin solusyon an bisan ano man nga problema han aton mga residente dinhi ha RPG. Sir, ano ba iton ginalauman iton mga RTCiano, iton aton mga kapulisan para magin mahimyang iton tiarabot nga pinilihan? An ira ginlalauman, ano, makikita gud naton nga ini gud man ini aton mga tawo, bagan duro iton pagtapod it aton kapulisan. Kay labot la nga may-ada naton regular nga mga checkpoints, may-ada naton regular nga mga fixed parking nga naka-duty, nakabantay it aton, diri it aton kalarakan it aton bungto. Ngan ini na, nakikita gud man nga hira in may pagtapod ha amon. Ngan sugad man, magkaka-conduct gihapon kami hin mga foot patrol, ngan ha gab-i, mga hilarom nga gab-i, nagka-conduct kami hin tinatawag na mga Oplan Bakal Sita para may sabtan gud iton mga tawo nga iton pulis ha RPG in duro iton panilugbasog nga iton kahimyang hit aton bungto in magpadayon. So, maupay, ano, sir, inin medyo makaka-relax iton mga RTCianon. Ngan waray ginahunahunaan nga inin mga diri kaamayan nga mahitatabo iton tiarabot nga Mayo 12 nga pinilian. Ug sugad man iton pagkasiguro iton kahimyang iton mainuswagon nga bungto iton RPG. Sir, may-ada pa ba kita mensahe para iton mga RTCianon? So, an akon mensahe la, sir, Sir Bong, ano, para iton bungto, iton RPG, labi na gud an aton mga mulupyo hin aton RTCianon, nga dayuday kita magin ikmat kat aton mga paggios, labi iton gab-i, an mga panahon, kun may-ada naton pinangungusa, makigsumpayan ha amon nga diha, mai-report iton nga diha aton police station, pinaagi an aton hotlines, ngan aton Facebook account, nga kun diin para ma-aksyonan naton ini, ngan ayaw naton iton Iton aton reklamo, ipahatag ngadto hiton kuan, through hiton Facebook. Kay waray hiton mahitatabo nga aton aksyon. So, lugod, it angay buhaton it aton mga mulupyo hiton Arteche, ano, nga kumanhi, pormal nga kumadi o tumawag ha amon o makisumpayan through pinaagi hit amon Facebook account, ngan para magin mahimyang it aton pag-ukoy. Kay masisiring gud man kon iton komunidad in may pag-ugop hiton tagsa-tagsa ha aton dinhi, aton bungto, aton kapaligiran, pinaagi hit ira pag-report ha amon, kami mismo in makakaada hin madagmit nga solusyon kon ano man it ira reported ha amon. So, amo la. Mga kasugbong, aton nakahampang ug nakaistorya yana an Acting Chief of Police hiton bungto han Arteche, hi Police Captain Aldrin T. Lugnasin. Aton gihapon nahibaroan an kahimtang ug sitwasyon han peace and order hiton mainuswagon nga bungto han Arteche. Ug sugad man an pagsiguro ha aton, pananglit bumisita kita kon ano man gud iton aton ginlalauman dinhi hinin mainuswagon ngan mamurayaw nga bungto han Arteche. Ini hi Kuya Bong Moscosa, ayaw ni, nagsisiring nga ayaw niyo kalimti an pag-subscribe, pag-follow hiton aton official Facebook ngan YouTube account nga Kasugbong han Estehanon, ug sugad man hiton aton official digital online radio. I-Google search la iton https://969fmcanaved.com para iton aton 24 oras nga musika, entertainment, balita, ug sugad man mga public service announcement, live and direct tikang hiton bungto han Can-avid ngan probinsya han Sinirangan Samar. Ini hi Kuya Bong Moscosa, naghatag hin maupay nga adlaw ha aton ngatanan.